Luka chapter 23 verse 43.
Jesu. Le ndaba ingoJesu namhlanje. Wasipelayo, amen. Le ndaba ingoJesu. Awafela izono zethu eCalvary, amen. Xa ndithi ukuyihlola le ndaba, uJesu apha kwencwadi, babemthandabuza, amen. Babemthandabuza ukuthi nguJesu, amen. Abanye babedlala ngaye ngegama leNkosi. Ithi abantu babekhona bebukele ngegama leNkosi. Amasoldatha edlala ngaye ngegama leNkosi. Bathi xa bebethelwa emnqamlezweni, babethelelwa bebathathu, amen. Omnye naye angumono ebethelelwa naye wayebenelisa ngegama leNkosi. Ngandihlola uJesu wayesenkonzweni yokuliva ngegama leNkosi. Bathi into endiyibonayo kule nkonzo uJesu wayekuyo yokuliva. Waliva ngegama leNkosi, ebethwa ebhekiswa ngapha nangapha ngegama leNkosi, ethutshelwa ngegama leNkosi. Aphatha amaJuda amnika iviniga emuncu kudlalwa ngaye ngegama leNkosi. Bathi uJesu kuyo yonke le ndaba yayiqhubeka ngegama leNkosi. Yaske yatshintsha ilanguage, amen. Watshintsha ilanguage. Xa ndithi ujonga uJesu unaba aphindise ngegama leNkosi. Ndibona intonye watshintsha ilanguage ngegama leNkosi. Wadlala uxolo ngegama leNkosi. Uthi omnye kwaba bathathu abethelelwe nabo, ukuba unguye uKristu unyana kaThixo, zisindise, usisindise nathi, amen. Aphendule omnye athi, awumoyiki na uThixo, awumoyiki na uThixo, awumoyiki uThixo ugwebandle. Ufikelwa inkonzo yokuziqonda, ufikelwa inkonzo yokuziqonda. Uthi awumoyiki na uThixo, ngoba lo mntu akanasono, ngoba lo mntu akazithandayo, amen. Amen. Ingaba awumoyiki na uThixo ugwebandle, ngoba thina sigwetyelwa izinto zethu. Abantu boneleyo sithi lo mntu akazithandayo ngegama leNkosi. Yabona inkonzo yokuziqonda, amen, ngegama leNkosi. Lo mfundi lona ufikelwa yile nkonzo, uyaziqonda ukuthi lo mntu abethelelwa naye akanatyala. Oyena yena unetyala nguye ngegama leNkosi. Ihambe ithi azothetha izwi lokugqibela. Uthi, Nkosi, uzundikhumbule, uzundikhumbule. Wakufika kubumkanini bakho. uJesu uthethe izwi. Uthi kuye, namhlanje inene, namhlanje yawubonawe eparadesi kaBaba, amen. Baba, londolozi wena.
amadoda haleluya ayekufushane noYesu naye esemnqamlezweni inkosi nomsisikelele ngoba kuyingozi bathandekayo uthi umnqado lokufushane kuwe ulinyashe haleluya inkosi nomsisikelele awunelishwe lingakanani inkosi nomsisikelele singabi nalishwa njengale ndoda yayikufushane noYesu uncedo lukhona lokugqibela kodwa yanyasha inkosi nomsisikelele kodwa le ndoda enye yathi ndiyasithathela mthathekayo sithathele bangathi sowulapha phakathi kwabangcwele sekushinyayele kangaka uphume womile haleluya sesonikela abangcwele kuthatha uMazukune waseCape Town amen.